Retrouvons-nous pour la suite de l'album Un tout petit silence bleu, épisode 2. Rappelez-vous, Johan s'était mis à l'écart. Il a commencé une collection de silences. Il pense au silence que les feuilles entendront cette nuit lorsque tout le monde dormira, école, oiseau, soleil. Et hop, je range ce gros silence dans mon sac. Mais voilà que la pluie débarque. Plic, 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 plic. Et les bottes qui en rajoutent. Splash, splouch. Et les voitures qui éclaboussent. Chouf. Sous leur parapluie, les gens ne s'entendent même plus respirer. Oh, quel sale temps! Oh, vraiment quel sale temps! Chouf, chouf, chouf. Splash, plic, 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 plic. À l'abri du bruit, Johan se penche pour écouter le petit silence d'une goutte de pluie. Elle brille, suspendue à un pétale de pissenlit. En la regardant longuement, Johan essaie de deviner à quoi elle pense. Peut-être à l'océan d'où elle vient, ou bien au vent qui l'emportera. Puis il pose avec précaution ce fragile silence dans son sac. Johan a voulu souvent raconter son sac à silence à ses parents, à son petit frère et à son chien. Mais ils sont toujours pressés, occupés à téléphoner, à travailler, à jouer ou à dormir. Pas facile d'attraper des silences dans le centre-ville. Ça ronfle, ça grince, ça klaxonne, ça pétarade. Mais Johan y arrive parfois. Un jour, il en a même trouvé trois. Enfin, presque. Le premier que j'ai vu, c'était le feu rouge. Il est passé au vert, sans faire de bruit. Et hop, je l'ai glissé dans mon sac à silence. Le deuxième, c'était un marchand de sapins de Noël. Il m'a souri, et pourtant je n'ai rien acheté. Et voilà, un beau silence de plus pour mon sac. Le troisième, c'était une miette de pain. Elle est tombée d'une fenêtre, tout près d'un oiseau. Sans même faire ploc. J'ai applaudi, mais je n'aurais jamais dû. L'oiseau et le silence se sont aussitôt envolés.